どうぞお座りくださ Please い。 be seated. 私たちを愛して十字架にかかり、3日目におられた主に期待しながら迎えに行きたいと思います。 We want to listen to the scripture, expect the Lord who loves us and 今日は聖書を2箇所開きますけど、まず最初に1箇所 I open and today the two 離さないで。 parts and the two portion of the Bible, the first portion 使徒の10章 and the book of Acts chapter 10 9節から、 from verse 9 16節まで読んでください。 and to verse 16. The next day, as they were traveling and nearing the city, Peter went up to pray on the housetop about noon. Then he became hungry and wanted to eat. But while they were preparing something, he went into the visionary state. He saw heaven opened and an object that resembled a large sheet coming down, being lowered by its four corners to the earth. In it were all the four-footed animals and the reptiles of the earth and the birds of the sky. Then a voice said to him, "Get up, Peter, kill and eat." "No, Lord," Peter said, "for I have never eaten any common and ritually unclean." Again, a second time, a voice said to him, "What God has made clean, you must not call common." This happened 3 times, and then the object was taken up into heaven. はい。今日は、ここともう一つの箇所からお話をしたいと思いますが、 I want to deliver the message from this portion and plus another portion. 日本は昨日からゴールデンウィークに入りました。 And the Golden Week starts and yesterday in Japan. 10連休ですね。 And so 10 consecutive days holiday. 皆さんご計画あるでしょうか。 I know I'm asking everyone has a schedule. 長崎教会では5月1日の日に、バーベキューパーティーをします。 And the 1st of May in Nagasaki Church, 1st of May we have the barbecue and the party. ぜひおいでください。 We are inviting you to come. で、3日の日に Third, この場所で、J ゴスペルコンテストがあります。 this place we have a J Gospel contest. 小学生のチームが5つ、 And the 5 group in the elementary kids, アンダー21が3つ、 category of under 21 age and 3. で一般が21ですね。29ですね。 General category and 29 groups perform. その一つは、モニさんのチームですね。 One of them is organized by Moni. ぜひね、時間があったら来てほしいと思っています。 I'm asking you to come if you have a time. で、もう一つね、今日は日本では特別な日なんです。 Here in Japan, and today is a very special day. どうしたかというと、 Do you know why? いつも私は西暦ばかりを使うんですけども、ありがとう。 I always use the year and just Western style. 日本では年号というのがあるんですね。 And we have an era in 元 Japan. 号か、年号じゃなくて元号か。 And the era, ね the name of era. Do you know? Do you know? 今は平成なんですね。 Current era is called Heisei. で5月1日から And from 1st May, 令和ってなるんですね。 and it will be Reiwa. ねで、変わるんです。 And 変わるんです。 so it changed. で、この平成の最後の日曜日なんですね、今日は。 And today is the last Sunday of Heisei era. 世界から見たらどうってことはないんですけど、It doesn't matter in the world. 日本人はだから今なんかその特別ないろんな特集番組をよくやってます。 Therefore, Japan and show the many special program in around here. 平成は何年 ?31 年か。 And Heisei the 30 years. ね、その前は昭和っていうのがあったんですね。 And before that, we had era Showa. 63年あったんですね。 And it had 63 years. で昭和の時には戦争がありました。 And during the Showa era, we had a war. で平成の時代には And during Heisei, 日本では in Japan, 大きな地震がありました。 big earthquake was a lot. 阪神・淡路大震災、 And one of them is the Hansin area and the big earthquake. 東日本大震災、 And the East Japan and the big earthquake, 津波、 it shaked. そして九州は熊本でありましたし、 In Kyushu, we had
big earthquake in Kumamoto. 非常に大きな地震があったんですね。 And we had a very severe big earthquake. あと集中豪雨じゃなくてゲリラ豪雨でたくさんの人が被害を受けました。 Also, many people are victim, and because of the not just a shower, it's just a guerrilla shower we call. で今までにないぐらい自然災害が起こった時代だったんですね。 Natural and disasters are Lord we have never seen before. 特に東日本大震災では津波って言葉がね、The word 津波っていうのは津波のままで世界で通じると思います。 the word tsunami, everyone knows in the world. 津波。津波ね、ぐわーですね。で日本人の多くは Many of Japanese 家を買って and purchase the house ローンを組んで and making the loan 一 by 生懸命 loan 働いて and work hard それを払って and pay back. そして家を自分のものにする。 And then finally, people possess the で house. ステータスの一つとしてすごい立派な車を買う。 And one of their status, and they buy a very gorgeous car. で今の若者は分かりませんが I don't know about the current youth. 私たち時代のぐらいの人たちはそういう人が多かったんですね。 And so the people the same age as us, and they had such status. でもあの津波の時に But time of tsunami, 多くの家と many houses, 多くの車が many vehicles or cars, 津波とともに流されていったんですね。 they floated, gone by tsunami. 目の前で見えているのに Even we can recognize in front of us, 何もできなかったんです。 we couldn't do anything. We couldn't manage at all. 流されてしまった人たちの家族のことを考えると Considering the family and who lost, とても心が痛います。 and we hurt so much. でも But 私は日本人への一つのメッセージがあると思ってるんですね。 I think there is a message to Japan, to 私たち Japanese は from that. We 目に見えるもの、 visible things 形のあるもの、 and the things make a form. この地上のものにすごい心を奪われている傾向があるんですね。 We have a tendency just to focus on the earthly things. どうでもいいなんて言いません。 I don't say we should not care. それも必要でしょう。 We need. 時にはそれが愛の表現にもなるでしょう。 Sometimes it's a manifestation to show our love, でもそれは中心じゃないですね。 but it's not center. あれで流されてですね、 And it's gone from that tsunami. 多くの家族が混乱に陥りました。 Many people are lulled into confusion, でも but 目に見えないものが本当に大切だと知っていた家族、あるいはそのことを通してそんな形あるものよりもっと大事な目に見えないものがあるってことに気づいた家族は、それが流れたことによってかえってもっと絆が太くなって家族が強くなったんです。 and the family and who focus on the invisible things is very important. Or a family and would get aware and the invisible things were important than visible things. After that, and then from that tsunami and their unity and were made stronger. まあ日本のことですけど、 This is the matter in Japan. いつまでもその失ったものに心を奪われていて目に見えないものに目を向けなかった家族は壊れていったんですね。 And unfortunately, the family focused on only visible things. Even they had such disaster, and finally they were broken out. 神様は God, キリストを信じると、 when we believe in Jesus Christ, この方についていくと when we follow Him, 必ず祝福されます。 absolutely we receive blessing あらゆる面で in every matter. 本当に祝福されます。 Really, we receive この地 blessing, 上でも。 or even on the earth. ででもこの地上の目に見える祝福に心を奪われてしまうと、 If we focus on only the blessing only on the earth, 大切なものを見失いますね。 we lose the important things. でね、目に見えないものはやっぱり大切なんですね。 So invisible things is important. 聖書じゃないですけど、 It not the matter in Bible. 星の王子様って知ってますか？ Do you know the prince in the star? サンティク・ジュペリって人なんですけど、 Do you know the author Saint-Exupéry? 知ってる？ Do 知 you ら know ない。 prince? 私の好きなあれなんですけども、 And my favorite work.
大切なものは目に見えないんだよって書いてあるね。And one of and the sentence said, and invisible things is important. 聖書につながると思いますね。 It related to connected to Bible. で目に見えないものっていうのは例えば And when we talk about invisible things, 思いやりだとか、思いやりだとか、 and our concern, 信頼とか。 our reliance. 一番大事な目に見えないものって何でしょう？ Do you know what is the most important and the invisible things? First, most important invisible things. 皆さん日本人にならないでください。 Don't be Japanese. 何でしょうね。 What it is? ラブですね。 Love, 愛ですね。 love. ただね、愛って時、皆さんの国では大丈夫かもしれない。日本だと愛っていうとですね、エロスの愛を考えやすいですね。でも聖書はアガペの愛なんですね。I don't know about your country, but in Japan, many people hear the word love. We just think only eros and the love. And I'm talking about the love, love of God. ね、アガペの愛っていうのは The love of agape, 無条件の愛ですね。 unconditional love, 無償の愛ですね。unpriced rice. もうちょっと言うと、もうちょっと分かりやすく言うと、 If I say in more easier way for understanding, そのまま、今のまま受け止めてくれて、 and accept as we are. でも今のままじゃなくて、本当にその人が成長することを願う愛です。 And the love to think that person really rising up. そして一緒に戦ってくれる愛です。 And the love to make and the battling together. 例えで言うと、 For example, 例えば、 皆さんは経験がないでしょうけど、 I know you never experienced. 0点を取ってきたとします。If and someone take and 0 point in test, 経験ないでしょうけど、 I know nobody experienced. 普通はですね、 Usually, 何やってんだと怒るんですけど、 and we scold, why you did so? アガペの愛はそうは言いませんね。 But if we say answer from the love of agape, we don't say so. 大したもんだな。 Oh, you did wonderful. 0点なんて簡単に取れないぞ。 It is not easy and for everyone to take す 0 ごいじゃないか。 point in test. It's wonderful, great. で、0点のまま本当に心から抱きしめるんですね。 We embrace them with 0 point. その後、 After that, 一緒に勉強して、 we study together 次の試験に臨むんです。 and then let them take and next test. 次30点取ってきたとします。 If next test, if they take and 30 points in the next test. よくやったなって。 Oh, you did good job. そのまま抱きしめて、 And embrace them as they are. また一緒に勉強して、 Then study together again. 次70点になったとします。 If next test and their score is 70 points, やったな。 oh, you did greater. しっかり抱きしめて、 And embrace them again. また一緒に勉強します。 And then again we study together. 今度は100点か。 And expecting and 100 points next test. 50点になっちゃいました。 And then and the result is 50 points. 本人はがっかりします。 And the one who took a test discouraged. その時、いや、よくやったねって言って、 But at that time we say, oh, you did good job. そのままで抱きしめて、 We embrace them as they are. また一緒に勉強するんです。 Then we study together 100点取るまで。 until they take 100 points, full score. 常にそのままをしっかり受け止めるけど、そのままで終わらせない。しかも、頑張れって言うんじゃなくて、一緒に戦って、そして行くんですね。Each time we accept them as they are, and it's not end. And just we study together, and expecting, and we just not let them study by themselves. We study together. It means that we work and battling together. キリストは Christ, 私たちが we, どんなに弱くても no matter how 失敗しても weak, no matter how we make mistakes, 自分で自分は嫌になることがあっても even there's a time we disown ourselves, そのまま私たちをしっかり受け止めて抱きしめてくれます。 Jesus accept us as we are and embrace us で as も we そのま are. まで終わらせません。 And Jesus never and leave that.
一緒に罪と戦って、 Jesus make a battling together with us for sins サタンを戦って、 and for Satan. 必ず勝利へと導いてくれるんですね。 And absolutely, and Jesus is leading us to victory. でこの愛を知っていくときに、 When we get aware of this love, どんな困難や問題が起こっても、 any trouble, any difficulties, problems, 目に見えるものが失われても、 even visible things we lose, 必ず立ち上がっていきます。 absolutely we can stand. でそのことをね、できててほしいんですね。 Keep their mind. で今日のところ行きますけども、 Today's passage, 今日はペテロの幻と言われているところです。 it is called Peter's vision. 使徒の働きっていうのは And the book of Acts. 3つの P で語られていますよく。 And it is described the focus on the 3 P's. 1つ目の P は2章のペンテコステ。 And the first P is the day of Pentecost and described in chapter 2. 聖霊が望んで教会がスタートしました。 Holy Spirit came down and the church started. で2つ目はパウロの P、9章のパウロの改心。 And the second P is in chapter 9, conversion of Paul. And the conversion Paul P, second P. そして3つ目が And the third P, 今日のところです。 today's matter. ペテロは幻を見たんですね。 Peter saw the vision. ペテロはユダヤ人でした。 Peter was Jewish 純粋なユダヤ人でした。 and the pure Jewish. で当時のユダヤ人にとって And Jewish in those days. 異邦人のところに行って And making a visit to Gentile 一緒に食事をしたり、 and eat together. 異邦人もキリストを信じて救われるということは考えられなかった。 They never had the idea and the Gentile would be saved. 今の私にはちょっと難しいかもしれませんけども、 It might be difficult for us, so current days. だからところがこの時ペテロは幻を見て、 But at that time, Peter had a vision. ユダヤ人だった彼が異邦人のところに足を運ぶんですよね。 Peter went to Gentiles' place, and even he was a Jewish. ここから異邦人伝道が始まる。 Then the Gentile evangelism started from that こ part. こから福音が世界に行くんですね。 For that part, and the good and the news spread in the world. 異邦人伝道を積極的にやったのはパウロだけども、ここから始まるんですね。 It was in the Apostle Paul who did the big work in the Gentile evangelism, but it started from that part. で、私たちも Even us, 実は自分の枠とか自分の正義とか自分の範囲を持ってたりするんです。 sometimes we might have our fence and the hedge and our stance or concept. でも神様はそれを超えさせようとする。 And God tried to let us overcome or get away. で、この時ペテロは At that time, Peter, お昼の時間に屋上に登ってたんですね、祈ろうとして。 and noon, and he went up to the top of the building and try to make a prayer. お腹減ってたんですね。 He was hungry, でも食事がまだ用意されていたので、 and待って food たわけです was ね。 not fixed yet. そしたらね、うっとりしてきた。 And he was in trance. これ夢心地ですね。 And he was in trance. インターナショナルサービスの方はそういうことはありませんが、 I don't think in the members attending international service, 食事の直後の礼拝はこれがよく起こる。 and the same situation allowed take place in the worship service and just after the meal time. でもね、夢うつになった時に And when he felt good, 幻とかいうか夢というか幻が与えられたんですね。 and so he had a vision or a dream, 天が開けて and the heaven was opened, 大きな敷布が四隅を吊るされて降りてきて、 and a large sheet coming down, being lowered by its four corners to the earth. あらゆる種類の四つ足の動物や這うもの、空の鳥がいた。 And all the four-footed animals and the reptiles of the earth and the birds of the sky are in it. これ旧約聖書のレビ記でダメだって言われている食物です。 They are food and told unclean and prohibited to eat and described in the book of Leviticus. で、なんだろうなと思って見てると、 What they are when they are thinking. 主から声が来ました。 And he received a voice from the Lord. ペテロ、 Peter, さあほふって食べなさいって。 Peter, kill and eat.
これはびっくりしたと思います。 I know that word frightened him. 声の主は間違いなく主なんですね。 And the law and the voice must be from the Lord. 旧約聖書でダメだと言われている汚れたものと言われたものを今までだから一度も食べなかった、厳格に律法を守って食べなかった、それをさあ食べろって言われたんですね。 Because he was told to eat unclean things. He never eaten before. He just and he kept the law, but he was told to do so. ペテロ思わず言いました。 And suddenly he said, それできませんよって。 I can't. ね、ほんな一回も私は汚れたものなんか食べてないんですって言ったんですね。 And he continued, I have never eaten anything common. そしたら神様言ったんですね。 Then God said, 神が清めたものを清くないと言ってはいけないって。 don't say it is unclean what God has made. しかも3回それが繰り返された。 And that utterance continued 3 times. 3回繰り返されたってことは、 And the meaning 3 times continued, これ repeated. このことを非常に神様が強く言ってる時ですね。 And the time when God focused on that word, ペテロは分かったんですね。 Peter got aware. でも混乱したんですね。 Peter got confused. いや、今までこれ食べたことがないのにそれを食べろと言われる。 And he was told to eat and the things he never eaten before. で混乱してた。 He was confused. そしたら今度は聖霊が語りかけてきた。 And then the next Holy Spirit spoke to him. ね、3人の人があなたを訪ねてきます。 3 people come to make a visit to you. 彼らと一緒に行きなさい。 And go accompany them. 彼らは私が使わしたんです。 And I sent them. ためらっちゃいけません。 Do not hesitate. で本当に3人来たんです。 And actually, 3 people came. コルネリオという方が使わされた異邦人です。 Gentiles cornered us and sent. びっくりしたわけですよね。 He was frightened. 幻といい、 Even the matter of vision, そして今の聖霊の導きといい、 even the matter of the Holy Spirit's guidance, 今まで彼が持っていた信仰、彼が今まで持っていた考えとは超えていくことを神は語ってこられた。 God gave his utterance and let him overcome the things he kept. モーセの律法は And the law of the Moses キリストが全うして十字架で一つの時を終えたんですね。 and Christ completed that law, and then the one generation end. そしてキリストの律法が今生きている。 Now the law of the Christ is alive. それは愛の律法ですね。 It's a law of love. で、この時その異邦人のところにも行きなさいと言ったわけですね。 At that time, he was told to go to Gentiles' place. で、ペテロはそういうのを落としていくんです。 Peter responded, and Peter went. で、私にとってはそんなもんかともかしません。これは当時のペテロにとってはすごく大きな変化だったと思います。 It's a big change for Peter at that time. で、私たちは実はね、いろんな枠を持ってるんですね。 To tell us, we have many fence, これあるんですね。 hedge. でも神様はそれを超えさせることはしばしばあります。 Sometimes God tries to let us overcome or get away. で、私は牧師をしてるからいろんな方の結婚式をするんですけど、 And because I'm pastor, so I officiate in many people's wedding ceremony. 最近ですね、 Recently, 再婚の人の結婚式をすることが多くなった。 and pretty often, I was opportunity to officiate in the second marriage, Yeah. in the wedding. 夫になる新郎の方も妻になる新婦の方もどっちも再婚という方が結構いるんですね。 Groom and bride, and both of them are second marriage. もちろんいいんですよ。 Remarriage, it's okay, no problem. 聖書的に言えば、 Biblically, どちらも離婚した相手がもう亡くなっているなら問題はありません。 if both of them and the ex-mate already died, no problem. ところがですね、 But 片一方の人は今生きていて、 one of mate and are still alive now. もう一人の方はよくわからない。 The other one is not sure. でそういうカップルがあったんだ。 And I encounter the couple. で And, もちろんもうずいぶん長い間別れてからどっちも経ってるんですけど、 and both, it took a very long time, and after they divorced. 私最初頼まれた時、 When I was asked to do this officiate, 正直に言って、 to tell truth,
いいのかなって疑問に思ったんですね。 I just wonder whether it is right or not. ダメだとは思わないけど I don't say I should not, いいのかな。 but I can think it is good. 指揮をするときに When I'm officiate, 神の祝福を祈っていいのかなって。 and I just wonder if I can make a prayer of God's blessing. かなり悩んだんです、真面目に。 I just, to tell truth and sincerely, and I wonder だ what から to 真 do. 剣になりました。 And I make a sincere heart prayer. はっきり示されたんですね。 Clearly, God gave me guidance. これは私から言ったことだから指揮をしてあげなさい。 This matter is from me, so you handle, you officiate. 指揮をしました。 Then I did. すごい祝福された式だったんです。 That wedding ceremony was so blessed. いわゆる華やかさとか派手さはないですよ。 I don't say it was so gorgeous, and looking so, でもすごい主の臨在があって、 but it was very deep God's presence. 本当に祝福されて、教会の人たちも感動してましたし、新郎の方は男性の方がボロボロ泣いてました。 They were so blessed. Even church members impressed to see that, especially the groom, and he was so crying. でその後 After that, もう2年ぐらいかな、 it took almost 2 years. After 誰の that. 目にも祝福された結婚だったとか今ますます分かります。 And right now, everyone prove it is very blessing in the marriage. 私にとっては For me, これはすごく大きかったんですね。 and for me, a big problem and a big deal for me. 先週話したと思いますけど、 Maybe I already told last week, つい最近甥っ子の結婚式をしました。 and I officiate the wedding ceremony of my nephew. 先週話しましたよね。 Maybe I already told it last week. Do you remember? 話しましたよね。 I'm asking if I already mentioned. ね、言ったように日本では In Japan, 一般では generally, まず入籍して and they make a legally marriage. 半年か1年ぐらい経ってから結婚式をする人が多い。 Many people had a wedding ceremony in the 6 or 1 year after. いやそれはセレモニー的になっている。 And it's just like a ceremony. 神様を知らないので Because they don't know God. 理解はできます。 And I really understand. でもその甥っ子が My nephew, ノンクリスチャンと結婚して my nephew got married to non-believer, もう入籍をして and they already make legally and management to be a marriage. 1年ぐらい経ってて 1 year passed, 式をすることになった。 and finally they made a plan to have a wedding ceremony. しかも教会じゃない、 Not in church. 式場なんですね。 It's just a ceremony and a place. 日本の式場は十字架はあるんです。 And the ceremony place in Japan, they have a cross. すごく歌を舞う人もうまいんです。 And also the people are provided they are a good singer. ピアニストもプロなんです。 And often the person who play piano is a professional pianist. でも信仰がない。 But they don't have faith. そういうセレモニーなんですね。 It's just a ceremony. で頼まれたことはとっても嬉しかったけど、 And I was so glad I was asked to do so. すごい苦しんだ。 I suffer from so much. 本当に弾けていいんだろうかって。 I just wonder if I should accept their request or not. 奥さんになる方が望んでいるのはなんかこの華やかなものだから、 Because the wife and wished a more very gorgeous wedding ceremony. 私がやっていいんだろうかって。 And so because of that, I just wonder whether I should do or not. で祈った時に When I make a prayer, 神様明確に言ったんですよね。 God gave me His utterance clearly. やってあげなさい。 Just accept. あなたの父が、彼にとったらおじいちゃんですけど、あなたの父が Your father. 伝言ですってね。 And your father, so for them and the grandfather, and it's a message. 大阪弁なんですけど、 It's an Osaka dialect. 誠っていう名前ですからね。 My name is Makoto. 誠を、Makoto, やってやってくれ。 accept their request. わしが天国で祈ってるから。 I make a prayer in heaven. ね、本当に神様から伝言が来たんですね。 It's a message from God. で私もだからじゃあ祈っててねって言って添えておいてくださいって言ったんですね。 I received that message from God. I told God, please give them and please return
as my response, I will do. 私にとって大きいことでした。 It's a big deal for me, 非常に祝福されたんです。 but it was so blessed. ね、先週も話したけど、神様が望まれたんですね。 As I told you last week, and God showed His presence so strongly. で、一つ目の今日のポイントは、 Today's first key, ある時私は信仰のゆえに、 and sometimes because of my faith, 自分の正義のゆえに、 because of my righteousness, ある範囲を持ってるんですね。 we have some area and my own area. でも神様はそれを超えさせることはしばしばある。 And pretty often God tried to let us overcome. で、この時ペテロは At that time, Peter 主の言葉に従って followed the word of the Lord. 異邦人に入っていったんですね。 So he entered Gentile. で、そこから始まったんです。 And everything started from that part. で、今日もう一つ、 And today's another key 使徒の16章。 in the book of Acts and chapter 16. 今日の今のとつながるんですけど、 It's related to today's matter 6節から、 from and verse 6. 10節までですね。読んでく From, ださい。 and verse 10. They went through the region of Phrygia and Galatia and were prevented by the Holy Spirit from speaking the message in Asia. When they came to Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit of Jesus did not allow them. So, by passing Mysia, they came down to Troas. During the night, a vision appeared to Paul. A Macedonian man was standing and pleading with him. Cross over to Macedonia and help us. After he had seen the vision, we immediately made effort to set out for Macedonia, concluding that God had called us to evangelize them. これマケドニアコールと言われるところです。 It is called Macedonian calling. パウロはアジアで御言葉を語ろうとしたら、 And Paul tried to preach gospel in Asia, 聖霊がストップします。 and the Holy Spirit prohibited him. で、今度はビタニアの方に行こうとしたら、 Then he tried to go to Bithynia. イエスの御霊がストップします。 The Spirit, the Holy, and Jesus, and stopped him. そして次、幻が来るんですね。 And then next he got the vision. マケドニアに渡ってきて助けてくださいっていう幻でした。 And the vision says, cross over to Macedonia and help us. で、彼はマケドニアのことは御心だと分かるわけですね。 Then he got sure, and he's going to Macedonia is God's will. で、マケドニアに行ったんですけども、 Then he went to Macedonia. 彼は最初アジアに行こうと思い、次ビタニアに行こうと思った時、自分勝手に行くというよりもきっとそれが導きだろうなと思って行ったと思うんですね。 I know when he tried to go to Asia and the next he tried to Bithynia, he thought it is God's will. でも神はストップした。 But God prohibited him from going. 私は正しいと思っていても、 Even we consider it is right. 神は止める時があるんですね。 Sometimes God tried to let us stop. で、この時はマケドニアに来なさいと言われたんですね。 At that time, God told him to go cross over to Macedonia. で、それに従った時に When he followed, 神様の技が起こったわけですね。 God performed his work. で、私たちは So we, さっきの場合は自分の範囲だし、 and the first key, and we have our own area. で、今度は行こうとしたんですけども、 And this time, and they tried to go. 主が止めたんですね。 God let them stop. で、神のおっしゃる方に行った時に、 Then, and they follow the God's willing place. 祝福されたんですね。They were blessed. 最後に一つだけ話をして終わります。 Let me conclude with sharing the one story, the last. 多くの人知ってると思いますけども、 I know many of you already know. 中国伝道したハドソン・テイラーは Hudson Taylor did the China evangelism. イギリス人でした。 He was British. で、彼は中国に導かれて行ったんですけども、 He went to China following God. イギリスにフィアンセがいたんです。 He had a fiancé in Britain. 彼は中国人がとっても好きでした。 He loved Chinese. で、中国人と当時の中国人と同じように弁髪をして中国人の服を着たわけですね。 And he wear the Chinese clothes, the same as Chinese. Also, the hairstyle did the bemper, and the same as the Chinese people. そして戻ったわけですね、母国に。 Then he went back to Britain, so そ his したら home country. 彼をサポートしたミッションが言いました。 And the mission and the organization who supported him said, あなたはイギリス人なのだから、 "You are British. そんな格好をして宣教するのやめなさい。 Quit and stop preaching wearing that the clothes. そんな風にするならもうサポートを断ち切るって。 If you do evangelize in such a way, we stop support for you."
でフィアンセが言いました。 And the fiance also said, 中国に行ったら if you go to China, イギリスのようなこういうことはあるの、こういうことはあるの、こういうことはあるのって聞くわけですね。 and how the British is, how the Britain thinks is, how, he ね asked. 彼はそれはないって言ったんですね。 And she said, and nothing there. しばらく経ったらですね、 After for a while, あなたがイギリスに行くなら私はついていけませんって言われたんですね。 if you go to China, I can't follow you. で彼はそこで神の前に祈ったんですね。 Then he made a prayer in front of God. もう違う道に行くべきなのかって、違う道に行くべきなのか。 And I should go to different way. でも神様は言ったんですね。 And he made a prayer if I should go to different way, but God told him, あなたの心に中国への思いを与えたのは私だって。 and it is I who give you my guidance or leading to go to China. で彼は再び中国に行きます。 Then again he went to China. でも正直心は失意でした。 And to tell the truth, he was so depressed. 愛するものを失い、 He lost his lover. で彼はやはり中国行ったら中国の人たちと同じような弁髪をして同じような服を着て彼は宣教したかった。 And he wanted to preach gospel in China, wearing the same clothes as Chinese and making the hairstyle the same as Chinese. だってそうやって宣教するんですね。 Then he did. 本当にサポート断ち切られました。 And actually, the financial support was at the end. フィアンセを失い、 He lost fiance. 携帯を失ったんですね。 He lost finance. 何が起こったと思います？ Can you guess what took place next? まあ、宣教してきた国イギリスの凄さだと思いますけど、 It's the greatness of the Great Britain and the deed preaching gospel continually. ジョージ・ミューラーご存知ですか？ Do you know that George Mueller, vessel of God? 彼もイギリス人です。 He is also British. 祈りだけで個人をやった人です。 He ran the orphanage only with prayer. で彼は個人を作ったことで有名ですけども、 He is very famous to establish orphanage. 実は彼は生涯かけて捧げた献金というのはものすごいお金なんです。 But the amount of offering and he gave in his life is very big amount. ジョージ・ミューラーはハドソン・テイラーのことを聞きました。 George Mueller got the information about Hudson Taylor. もうジョージ・ミューラーはかなり年を取っておりました。 At that time, George Mueller already aged, で神に示されたんです。 but he received God's guidance. 2回しか会ったことがなかったんです。 And he never met him so often except for two times. イギリスから手紙が来ました、ジョージ・ミューラーから。 And he received a letter from George Mueller in England, Britain. 私が神に祈っていると、 When I was praying to God, 天の窓が開いた。 heavenly door was opened. そして神から語られた。 And God gave me あな his たを utterance. あなたを助けなさいと。 Help him. Help you. 神があなたを祝福しておられます。 God really blessing you. 神に従っていってくださいって。 I ask you to follow God, obey God. 多額の献金だったんです。 It's a big amount of offering. サポートされるももっと大きな献金がやってきた。 The amount is bigger than the amount he used to receive from the 1 organization. 回じゃなかったんです。 Not only one time. 繰り返しサポートされたんです。 Repeatedly, he received the support. 彼は勇気づけられました。 He was encouraged so much. 弁髪になって、 And he make a hairstyle like a Chinese, so-called 中国人の服を着て。 Chinese ponytail style. Also, he wear the Chinese clothes. 中国の小舟に乗ってこうやって宣教に行きました。 And he boarding the ship, and the Chinese style ship like this, and he preached gospel 奥にまで。 inland. そしたらですね、 Then, いるはずのない and never expect. イギリス人の女性がいたんですね。 And he found a British lady he never expected. 彼女は献身していました。 She was a devout Christian. 結婚したんです。 They got married. 彼女でなければ彼の働きを支えられなかった。 And nobody but her and never be able to support him. 彼らは戦いの中で子供を失ったこともあります。 Even in midst of battling, they lost a child. 選挙の戦いね。 And for the battling of the evangelism.
でも夫婦でそれでも進んでいけた。 Even as a marital couple, they could obey God. 神様の備えは God's provision 完全なんですね。 is perfect. で神様の導きに従うと When we follow God's guidance, 神は最善を与えてくださるんですね。 God gives you His best. 彼の場合は最初に示されたことを全うすることでしたし、 And for him, and he completed God's calling in the beginning. ある方の場合は逆に行こうと思ったところを止めて神のおっしゃる方に行かないといけないかもしれません。 On the contrary, some of you might follow and you might change the way and from the beginning. でも神様は本当に語ってくださいます。 But God really gives you His utterance. その言葉に従っていくと When we obey that word, 神が支え、 God sustains you. 神が祝福されるんですね。 God is blessing you. で神様の恵みを受けるんですね。 You receive God's grace. それをぜひ覚えてください。 Keep it in mind. ね、で私の好きなことで神に栄光ひいきはないんです。 God has no partiality. 神様はどの人にも必ずそうやって祝福してくださるんですね。 God is blessing in the same way and to everyone. お祈りします。 Allow me to pray. 天のお父様、 Dear Heavenly Father, 私たちが御言葉に従って、 and we follow the word 神の導きに従って、 and following the God's guidance, 自分の垣根を越えて、 overcoming our own area, 神の導きに従って、 and following the God's guidance, 踏み込んでいくことができるように、 we could go in. そして神が用意されたものを、 And God's provided things. 神の祝を見ていくことができるように、 We could see in the blessing. 豊かに導いてください。 Please lead and guide profoundly. イエス様のお名前によってお願いいたしま In す。 the name of Jesus, I pray. アーメン。 Amen.